a gito ta, i hun uh a bul a la pan kit ta i tin uh. Masan, tun tâk i kimat di dan programte hung sim thâkna hun nei ing ka. Puitu Pa Bawipu Malsawm, hun honna pauchapna Nu Joyce Lalnei, Bible simna Nungâk Lamzalzo, thupuan hun a um leh pâkna la Nungâk Anjali Taithiannei, thilpiak lantu Upa J.S. Kailal, Pathian thuhing genna Reverend Doctor Robert Haulemsang, hun khâkna leh thingpi lapna Upa Kaitinthang. Tu'hin i hun uh pat masak, i patna ding un Pathian kiang kivopsakna ei neipiak dingin, pauchapna ei neipiak dingin Nu Joyce Lalnei a hun mang dingin i va ko ngal tai. Pathian nang in panpina ding hitiu. Lei leh van siam a, a sung ah thil bangkim siamtu leh neitu, ka biak leh ka bel uh hing leh thiangtho Lalpa, tuni hun haksa kâl ah damna sêlnate tawh la kochuamte, Lalpa la biakbûk thiangthote, la cha zate lei puikhawm kit tâk ziakin, a masa pen pen in lopina leh chawihoina nang ka hun pe masau ahi. Lalpa, ka hunteu ka hung pan tau a, a laizang a tawp tiang ah nangma min lopina a ka zaw theina ding un la Thagau Thiangtho in ei pawl dingin tin le la panpina ka hun don ahi. Tuni tâk ah la chanchinpha puangtu ding ngei le, hun tamtak la la matsa himaleh tun tâk ah hin Lalpa, a thak tak in nangma'n hung mangcha thak inlang, la chate dawkan ah kichute, ka kul leh ka poimawteu Lalpa, thagau lam ante, ka buaina chiat uh Lalpa, ka haksat dau le chuam chiat in a, nangma'n la Thagau Thiangtho in thu hung gen a, van leh tai tak ah ka pel chiat theina ding un nangma'n la Thagau Thiangtho ei pawl dingin la panpina ka hun don ahi. Bangkim lam in lopina ka zaw theina ding un nangma ka lak un hung pang dingin ti in, zia haw zosia chu a thisan man tam tak ei tantu ka Lalpa doi tak Jesu min ka hun don ahi. Amen. Mipi in Pathian chawihoina la a la sakhawm i tin a hung lût nailote le hung lût zel dingin la pani a la sa in i hun uh chi to zel tiu. Pi takin mui tiu. Tuipi gei a piunel simsiat lo puai. En nawp a umna lawm lawm ding e. La number 75, Aw khawvel gitlo thimna hin. Cross gik pu hileng le hun nai ing ka. Nangma chawihoina la ka dam sung in sâng ka. Lalpa, ka hun nai hi nang bêl dingin. Vâkvai gual hileng le ni tum nung in. Thim in ei um kîmvêl sung khapchâk in. Zia ka mang lam ah chun van a len ka nuam hi. Lalpa, ka hun nai hi, Lalpa Pathian. Lei sâng hung kidaw in van zotna ding. Van mite la hun sawl ei panpi ding. Vansawlchâkte ka mu, zui zing leng ka nuam hi. Lalpa, ka hun nai hi, Lalpa Pathian. Damsung ei dawn zosia la sawl hi hen. A nuam le a da um a khawk pua e. Zia ka umna pat hin nangma hun zuan ing ka. Lalpa, ka hun nai hi, Lalpa Pathian. Tha nei in leng thei leng van a leng ka. Ni tha âksi khêl khin leng to tang ka. Nangma chawihoina la ka dam sung in sâng ka. Lalpa, ka hun nai hi, Lalpa Pathian. Damsung ei dawn zosia la sawl hi hen. A nuam le a da um a khawk pua e. Zia ka umna pat hin nangma hun zuan ing ka. Lalpa, ka hun nai hi, Lalpa Pathian. Tha nei in leng thei leng van a leng ka. Ni tha âksi khêl khin leng to tang ka. Nangma chawihoina la ka dam sung in sâng ka. Lalpa, ka hun nai hi, Program a ban in a chia to kit tai tin, tu'in Bible simna ei nei piak ding nungâk Lamzalzo ama hun la dingin i ko ngal e. Lalpa thu a la ngaithai tiu. Korinth thot nina bung 4, châng 16, 17 leh 18 chan hung sim ing ka. Ginna ah hing. Ziaziakchun, ka lungkipu hi ka pawlam mihing uh zawngkhâl hi himaleh, ka sunglam mihing uh nisin ah siam thak in a um zawi. Ka thokgimnau neucha mitphet kâl bep ding hin lopina nasatak kumtuang â dingin ei siampiak ahi. Mu theite hilo in mu theilote chu ka en zaw a, mu theite hi hun chomcha â ding ahi'n, mu theilote chu kumtuang â ding ahi ngal a. A thu i sim uh Lalpa'n i chan chiat â ding malsawmpiak ta hen. Kochuam sung ah kihetsak ding kul leh poimaw a um ahi chun puan hun vak hung vak i tiu. Masan kei hung ding ka tin. Tuzan hi ningkum lam le hi ta'n tin, lekha kimuna kha a sawt ma ma ta, tun tâk i program ding hi. Ken le ka lekha koi nai le khoi tak tak um em ka la het tâk lo, confusion neucha ka la chia. Tuzan i speaker ding pa, Reverend Robert ngei le ka la dong chian a. Chun i bial pastor pa le ka la dong hial a, ti gual chu kei le a la kihai ka hi. I ngaithiam intin u, a bang leh Pathian in hun pha ei pia, tun tâk ah hin bial vena program i mang thei a, bialte le mi pathum, pathum maw, mi pathum a hung thei u, kipâk um a, ziaziak ah chun Pathian in i program siamteu hun sawtpi tak ah i malam zing leh thai hun minute 1 zing le mulawk theilote himaleu hin, Pathian i bial program ah kisiamte haw buaina bangma umlo in, a hun tak mai ah mang pan thei ta ding ah hun pha leh hun thaveng ei piak ziakin Pathian lopina chang hen lang. Ziak ah chun tuzan ah i bial hotu, i kochuam ah kal hung suante zosia, mipite'n welcome i gen u, i gennau etsakna dingin i khut changlam uh chibai bûkna'n vak tung i tiu e. I bial hotute amau hung kise dan dan in tak ah khun speaker Reverend Robert Haulemsâng a kiti, amau kipiak dan dan hi mai ta'n tin, ama'n le a hun a hung lua diak pua dan phat leh hun kot zia kihon sung in amau thil poimaw dang dang a ut ut leh hung gen mai intin u, zia chu amau khut in koi hitin chun i hotu Pu, Upa Kailian, ama hung dingpiak vak leh pha ni, ama hi Saron Phai kipat a kochuam upa hi in ka he, ka het khial lo ahi chun, ama leh tun tâk i lak ah bialte hung zui chet hilo maleh ama leh i lak ah hung pan thei ziakin lungdam thu i vak puang sawn sawn u ahi. Tuzan hin kikhop pen le i bial lo hotute kipâkpi etsakna'n mipite'n thingpi dawnkhawm ding kisa i tin, hun khâkna pauchapna nei ding tu khan i thingpi dingte haw Pathian khut ah latna lei hung neipiak ngal dingin ka hung hetsak kit ahi. Tuzan a hin i ti taksa gual in kochuamte le tamtak i kaikhawm u lungdam a um a, mipite chung in le i chialnate haw i kingaikhawk ziakin kipâk thu ka hung gen kit ahi. Nilaizan a hung tung ding, Nilaizan tarik 8, nitâk kikhopna program ding hung sulang vak ing ka. Puitu Pu Bawipu Malsawm, mun patna pauchapna i neipiak ding Nu Lawmzuali, Bible simna i neipiak ding Nungâk Hatlemhoi, thupuan hun a um le pâkna la ei sakpiak ding Pa Lianlalsiam, thugentu Pa Zawipu, hun khâkna hi ding ahi. Chun, tawpna dingin, tukum hi biakin sa, mi zosia, kochuam zosia'n lei het uh ahi, ei le i kihe sum leh pai lam pang i gen in haksa a kisa ma ma zing a. Himaleh, kochuamte'n ngaikhawkna ziakin nasa tak in sum leh paite kihawl zel a, zia dungzui chun bial sung ah tukum, kum 2026 â ding ah bial target ei la kiput pen kha dangka 8000 ahi. Zia kha kei un le hung hawl in, bial target hi tuzan a hin dangka 8000 hi bial hotute kiang ah target supi ting i sakna dingin zia bial target hi dangka 8000 hi hung piang ka tin, zia chu bial hotute lawipa khat pen pen in hung lâkpiak leu chun kipâk um in e. Ka kipâk e, chan chu ken ka hung gen thei le phan. Kochuam mipite haw, na leng un nitâk pha. Lalpa'n hun pha ei pe, hun sawtpi a kipan a program in a siam lawksa, buaina khawvel a um hi, i mang thei diam, i mang thei pua diam ti i ngaitua zing lai in tuni nitâk in programte haw mang thei ding a i um thei ziakin, a masa tak in i Pau Pathian kiang ah kipâk thu gen kawm in, lopina leh chawihoina sângpi in ama i pe masa ahi. Kei hung gen di ahile, bial i khawmpi nu leh pate'n EOC kochuam ah bial um ding pha na sakna tawh kiton in, Lamka chung pastor bial le na um a, hun sawtpi a kipan in maw, zia kha bial khat a um leh sum leh pai kha a hung poimaw pei ziang a, ti chu committee khat a um a leh a kul leh poimaw thil kha hung um sek a. Zia chu, zia ding ah chun tuni tâk hi kipâk um tak mai in, bial in, bial phung gukna ding ah ti thupukna na kibawl, tha khat sung ah Sunday collection khat bial phung gukna ding ah don, piak di ti kha tuni nitâk in le tha thum a lei piau, amount hi ahileh 5230 ahi. Zia le chun, zia lo chun bial target leh na pe ting u, kochuamte haw zosia chung ah, bial committee sik leh tâng in na chung ua Pathian min in kipâk thu ka gen hi hen la. Sum leh pai hi a kimat dan neu khat ka gen nuam a. Ti ma bang in committee khat a um leh sum leh pai a hung poimaw pei sak a. Tun Lamka chung pastor bial, pastor quarter i nei a, zia khu maintenance bawl kha ei bial, bialte mawpuakna ahi tho a. Ahin zia kha chi ni in a kikhan a, 5000 chung lam ahileh khawmpi'n sum sengsan a bawl a, maintenance a bawl a, 5000 tiang kha bial in maintenance i kibawl u ahi ti kha leh i het dingin pui leh poimaw ka sa. Tun le zia committee meeting room kha maw, meeting room kha mun zosia kha light a vâk a, meeting room ah khan light a vâk pua. A check u leh ceiling tawh kikâl ah meigui chia kha sazun a pe a, a chi ten hi di ahi a tiu. Zia kha a nuai lam a sân di a kiti. Zia haw kha leh, ei leh in bial in maintenance i kibawl a ngai a, ti haw chet chet nem nem thil sum matna kha a um sek a. Zia na ding a chu bial bang khat, phungbûkna di kiti kha kibawl ahi. Zia lo chun i bial sung ah thina lusûnna tuak a um ai leh, namdatna changte ti tai ti, upa, ahiloleh pastor ordination changte haw kha, dangka 2000 maw, namdatna chang lo, mi nautâng ti tai tin, zia haw kha dangka 1000 ti khan gâlna kibawl ahi chu. Zia haw kha, zia sum leh pai kha, i haw'n i sekhawm u maw, Sunday collection tha khat a khat vei i sekhawmte haw a kipat a kha kimangcha ahi. A zaw leh meeting bang bang hem a um sek a, meeting ah refreshment thingpi nêk thei ti haw kha leh zia haw hi kibawl sek ahi. Zia kha sum matna hi a tam ma ma. Hiziakchun, Sunday collection tha khat a khat vei, bial phungbûkna ding a hung piakte haw ziakin a vêl in kipâk thu ka gen a, a zaw leh, bial target na sukpitnate haw ziak in le a vêl in kipâk thu ka hun gen kit a. Maban ah le Pathian lalgam nasepna ah, i mun i mun ah, i umna mun chiat a kha pan i lâk chiat uh a ngai a. Khuti leh i nasepnau kha ma in sawn dia hi maw. A khuti lo ai leh, i nasepnate haw kha ma sawn theilo ding, kibuai di ahi ziakin, tunin kochuam mipite haw na leng ua chung ah kipâk thu gen kawm in, ken bial lamkai a kipat ka hun gen thei chu hi chan chu hi en lang. Dan leh a poimaw tenten ka cover lo kha, ka gendok lo kha um ai leh, pastor pa'n le thu in gen tho de hi, tak chuleh an genna le a khawk dik pua. Bial lamkai a kipat a, kochuamte chung ah kipâk thu gen kawm a, bial lamkai a kipat ka gen nuam hi chan chu hi ta hi u, kipâk e. Awle, a dang a um tâk lo ahile, tun pâkna la ei sakpi ding nungak Anjali Taithianei, ama'n a sak sung in usherte'n thilpiak thawlawm ei hung lâkkhawmpiak un lang, a zaw zaw leh a lân ditu Upa J.S. Kailal kei hung ding kitte chasel lo in ama'n a hun hung la zong ngal ding i vak hetsak e. Khrista ka lungpui le ka inhumhimna, mangan ni a ka bikna mun, ka thak i thukru a, i van in hawng sung a, buaina en nan chi phâk lo. Mipui lo sâng mahse, tho om ing bawl lo theng sela. Ka ta ni hlut zia, ti zualtu an ni si, tuarna ko ka ta thawkna. Khawvel sualna sâng zel, ka rat leng kan ni, ṭhenkhatte'n tisa an chhuang a, keini thlarau zar a Khrista chhuangtute chu a van mana in min chawm a. Mipui lo sâng mahse, tho om ing bawl lo theng sela. Ka ta ni hlut zia, ti zualtu an ni si, tuarna ko ka ta thawkna. Khawvel hi chhuahsan a, Pa hnen hawng turin ka lei nun hian kâr min dan a, lei in hi chhuahsan a, van taksa sin hun tur chu mal chu ka lungkham ber. Mipui lo sâng mahse, tho om ing bawl lo theng sela. Ka ta ni hlut zia, ti zualtu an ni si, tuarna ko ka ta ta. Tuarna haw ka tan thawkna. Lalpa lopina chang ta hen. Pathian ma kun in pausa hitiu. Ka kipâk ui Lalpa, la thawkit ni lopi takte zingkal lam a pat ah nitâk lam hun tiang ah nangma biakna ding program ka guanggalte haw mang thei ka mau lei puina baban ah, la lalgam nasepna ding ah ka nei lak ua ka phal dan danteu tuakdok kit thei ding ah malsawmna leh damna lei piak ziakin la kiang kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tuni tak hun a hin la pulpit thiangtho a hin kochuam mipite a pat ah la lalgam nasepna ding sum leh pai ka hung thaw khawm u. A hung thawdoktute zosia hi Lalpa, nang in la van hausakna, malsawmna pe dingin la malsawmna ka hung dotpiak ahi. Tuni tak a hung kichawikhawm thawlawmte haw hi Lalpa, la lalgam nasepna matchâk ahi theina dingin a thianglo lak ah ei sukthiangtho piak ah ei sukphun piak dingin la khut thiangtho in ka Lalpa Jesu min in ka hung lân ahi. Amen. Ginna Thutiam, naupangte kipat in ngaitha ding kisingsa intin, a neu pen a kipat ah hung kitha suk suk dingin i va kihetsak e. Johan bung 3 chang 16 leh chang 17. Pathian khawvel a hepi ma ma ziakin a chapa chang khat neisun chu a hun pi tai. Kuale ama ging taphot chu mang tailo kumtuang a nei ngeina ding un. Pathian khawvel thiamlo changsakna dingin a chapa khawvel in a hung sawl puai. Ama ziak ah khawvel hukdam a umna dingin a hung sawl zaw hi. Lalpa lopina chang ta. Isai bung 56 chang 1. Lalpa chun zia gual in a gen a, Thudik in vaihawm unla, diktak in bawl un. Ka hukdamna chu hung tung pai ta'n tin, ka hukdamna chule hung kilang pai zing ding ahi ngal a. Pa lopina chang ta. Sam number 5-na, chang 1 leh chang 2. Aw Lalpa, ka thute hi a la ngai inla, ka thumna ngaisak ta'n, ka Lal leh ka Pathian, ka hun kona aw ngaitha'n la, la kiang ah pauchap ka hi ngal a. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 146, chang 1 leh chang 2. Lalpa chu pâk un, aw ka hinna, Lalpa chu pâk ta'n, ka damsung sin Lalpa pâk in ka tin, ka hin sung sin ka Pathian pâk in la sâng ka. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 4 chang 23. Bangdak cheng sâng in lungthim chu veng pan, zia chu hinna tuina kipatna ahi ngal a. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 9 châng 9 leh châng 10. Mipil chu hil le chun pil zaw sêm sêm intin, midik chu hil le chun a hetna pung in a. Lalpa launa hi hetna bul, Lalpa launa hi pilna bul ahi'n, thiangthopa hetna chu hetthiamna hi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 5-na châng 5. Mi chapote chu la mitmu hin, mi chapote chu la mitmu hin hung ding ngai pua'n tiu in, thilphalo bawl zosia chu, thilphalo bawl zosia chu la hua ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Hebraite bung 12 châng 14 leh 15. Mi zosia tawh kichamna leh thiangthona chu del un. Zia lo ngal ah chun kuama'n Lalpa mu pua'n a, Pathian doisakna chang zo lo ah kuama la hung um lona ding un chingthei tak in um un. La lak ua buaina hun tun thei ding leh mi tamtak hun subuk thei ding kituklona zung la lak ua kedawsak kiu in. Lalpa lopina chang ta hen. Thupilte bung 16, châng 19 leh 20. Mi kilatsakte tawh gâl ah thil kihokhawm sâng ah michagate tawh lungthim kingaitawm tak ah umkhawm a pha zaw. Thil chik tak ah ngaituate chu lampi, thil chik tak ah ngaituate chu lamzang in tiu in, Lalpa ka ngate chu mi vangpha hiu. Lalpa lopina chang ta hen. Ephesa bung 4, châng 32. Chuleh, kihepitua ah kilainattua in um unla, Pathian in Khrista a hun ngaidam gual in kingaidamtua tau. Lalpa lopina chang ta hen. Nasepte bung 27, châng 22. Ahin tu'hin thamuang tak ah um dingin ka hung til ahiu, la lak un kuama'n, la lak un kuama'n la hinna mansua pua'n lau, long ahile vang mangthai hi'n a. Lalpa lopina chang ta hen. Korinth khat bung 10, châng 31. Chutichun, la nêk un le la dawn un leh, la bawl taphot uh chu Pathian lopina ding bep in bawl un. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 90, châng 1 a kipat châng 4 chan. Lalpa, nang chu sûn zosia tiang ah ka umnau la hi. Tângte la siam masang leh khawvel leh leilung la siam ma'n le, kumtuang a kipat kumtuang tiang in Pathian la hi. Mihingte hi leivui a chansak kit a, mihingte haw hung kile kit unla ti hen. Nang â ding ah kum 1000 hile zani tum ta gu bep ahi'n, zan ven khal gu bep ahi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 46, châng 5. Sam number 46, châng 5. Sam number 46, châng 5. Sam number 46, châng 5, thip bek in um unla, thip bek in um unla. Bible chu kituak lo dei. 46:10. Gen le. Thip hit hit unla. Thip unla, Pathian ka hi ti he tau. Pathian helo namte lak ah chawisâng in um ing ka tin, lei chung ah hi chawisâng um ding ka hi, Lalpa lopina chang. Philippi bung 4 châng 7. Chutichun Pathian thamuanna ngaituana'n het zaw gual lo chun, la lungthim leh ngaituanateu chu Khrista Jesu ah chun vengbit in a, Lalpa lopina chang ta. Awle, a dang a um tâk lo ahile, tu'in thugentu ko dingin singsai tin, ama'n a hun a doi bang tak a mang dingin hung la ngal in le. Ale, Pathian in hun pha ei pia, tuni tak ei program siamteu mang thei ding a i um ziak un masa hun pha ei siampiaktu Pa Pathian kiang kipâkthu um hen la. Kochuam mipite zosia ken le bialte thasik in Lalpa Jesu min in chibai ka hun bawl e. Pauchapna nei i tiu. Lalpa, la lungsiatna chang a tuni Lamka chung UC kochuam bial thupukna dungzui ah bialte haw vena ding program ka siamteu maban sunzawm to zel a tuni tak hun ah Vengnuamphai UC kochuam ve thei ding ah ka um ziak un ka lung uh a dam a, la kiang in kipâkthu ka gen uh ahi. Tuni tak hun ah hin a hung ding cheng le ka kim thei pua a, chun ka lawite khenkhat uh mun chuam lam in le a chia ua. Ziak a chun Pa, tuni tak hun a Ngathal kochuam vete le la khut in ka hun vopsak kit uh ahi. Kei uh tuni tak ah ti tak a hung khawmte'n ka sep ding ka bawl ding uh umte haw, upa pa pat in gen le sak dingte haw gen zo ah ka um tâk ziak un le ka lung uh a dam a, tu dakkâl ah hin la suak ting lo pen leh tasam pen hileng le ka chanchinpha gen ding ah guat a ka um dungzui a, la pulpi thiangtho hung lut thei lei koi ziakin la chung in lungdam thu ka hun tut ahi. Tuni tak hun ah la thu ka dinpi ding hi nang in la chate â ding ah malsawmna khat bêk tawh ka pelpi theina dingin ka chan chiat a ding lei malsawmpi dingin la malsawmna Jesu min in ka don uh hi. Awle, tuni tak hun ah hin i het tâksa gual in Lamka chung bialte hung kalsuan ka hi ua. Program a siam lim lai uh khan hitin va gen zaw pe. Tulai tak ah hin i kochuam hi pastor kitâksakna a um ziakin, bangziak a tasam hi em i ti le, tâksa gual in i pastor pakhat damlona ziakin a pension ding hun hi chet lo maleh pension piak ngai a, a la kipension sak a. Pastor pakhat ahileh chu a pension hun ding ahi tâk tawh kiton in a la kipension sak ahileh, pastor pani khatvei thu in khawmpi zo in, a hung pension u ahile pastor a hung kitasam a. Zia chu tawh ahi tawh kiton in executive nu leh pate'n vaihawm hawm u, pastorte haw hi office lam ah chute'n le bial hi enkhawm mai un, bial ente kithuapi mai un ti in a hun gen u. Hitichun vai a hung kihawm a, Lamka nuai pastor bial ahile Reverend S L Minlun, Neisi lam a in a en kai a, Lamka nuai ah kochuam pathum ama'n a enkol a. Tichun, Reverend James T H Minlun in EOC Hilltown Centre Church Pastor, local church pastor himaleh, ama'n le Bethel Church tawh Zion Church a etkol khawm ziakin kochuam pathum a en khawm a. Tichun, Mission Director pa Reverend Kamtiangen in Muia Veng, Imau EOC Church tawh, Gangpimual tawh, Ngathal kochuam a en khawm a. Chun, ken, Mata Veng Thak tawh, Vengpi tawh, Gosen Veng ka en khawm a. Zia tilo sia chu Lamka chung ah hin ka zawlpa Reverend S T Robert in a et ahi. Ti gual ah chu bial hi, a bial ah a kikhen vang in, Lamka chung, Lamka nuai ti kikhen vang in, Lamka nuai lam ah pastor pani um ah, Lamka chung lam ah hin pastor pathum um ka hi a. A bial chairman tak chu bialtupa ka zawlpa ahi. Kei tawh Reverend Kamthian hi ahileh, a bial committee member chet in le induct ka hi pua a, kochuam ka etkol uh, pathum gel ka etkol uh kha ka etkol uh ahi mai a. Tichun kochuamte in, bialte'n vai hun hawm u, bial vena hin keute gel le hun pansak u. Ahile, zia na chun, thugenna, bial lawipate haw tin kikhawm in, kei tuni tak hun ah hin, tuchung bial vena hi thugenna hun khat ka chang a, zia chu tun tak ah, zia tak ah ei kochuam ahi, kei hun chang ka hi. Tichu ka hung kalsuan dan uh ka vak gen hileh phan tin, chun Lamka chung bial group dang khatte chu ahileh, tun tak hun in Ngathal EOC kochuam ah kikhawm ahi a, i chu, amau le tulai tak ah khu, a kikhop lai tak uh hi dingin i vak ngaitua ahi. Ti chan chu, ka vak suklat hileh phan tin, Hi chu bial lam tawh kisai hi, chun a bial member tuni tak ah hung ding hile, damlona ziak ah hung theilo le ka um u, chun ama loina kochuam ah thugentu ding ah guat ah um ahi ziak ah hung pang theilo le ka um u. Tun tak hun ah i lak ua hung dingte lak ah hin, chun zia lak ah chun keu pathum, kei, Upa Hawlpau Baite hi, Upa Salem ahi, keu pathum hi, i tak ahi, hung ka hiu ti chu le ka vak suklat sawn leh phan e. Ginna thutiam Bible thugen, Bible châng gente kha ka vak ngai leh, nidang ah ginna thutiam Bible châng saklam ah le a gen zing u nitâk seng in, nidang in ka lungthim in a kilang kha pua, tuni tak ah chu kei chate le pang ta leh aw, ti lungthim ah hung kilang ah, ka zi nei ha, ka hung kisik bawk thim a tuni tak chu, Kaicha, David chate haw lawi le a hung ding ah kei a din lo chu ka vak ti leh, ka thangsi thim intin, thangsiat ti chu a dik diam ka eng ah, thangsiat i ti hi, en i ti hi, a phalo ah i ngaitua vang ah, enna pha le a um tho a maw. Bible châng gen ding ei chate vak pang leh ti vak ki eng thei i hi, ka hun en ahi. I tak ah hungte haw kha ka vak et ai leh ka het kha a tam pua khop mai ah, Kaicha a ti gel kha ka vak het chian ziakin ama min ka vak sua hi. A dang ka het chian haw chu la kei sâng ah lian ahi kit a, U Khaiminthangate kha ka vak he kit a, ama chu kiti leh la ei sâng ah lian ahi kit a, ei eng thei ding le pua a nei masa ding hi mim le ahi. A bang chu le, ti chu ka lungthim in a hung kilang mawk chu la tuni tak ah chun, hi chun thu vak pan leng phan e. Awle, chan chu hintin thu mapui a ka vak gen thei. Bible châng tun tak hun hin mun khat vak sim leu hen ka nuam a, châng kâl khat chauh vak sim hitin u. Pathian in ei mapui hi chun, châng kâl ni gen dingin kisai tin le châng kâl khat chauh hung sim ing ka. Sam number 131, châng 3-na pet hi hun sim leng ka nuam hi. Sam number 131, châng 3-na. Bible thak pen a khan hung sim ing ka tin. Israelte haw, Lalpa ah chun kinêm un, tu kipat kumtuang tiang in. Israelte haw, Lalpa ah chun kinêm un, tu a kipat kumtuang tiang in. Lalpa'n a thu thiangtho sim i chan chiat in mal ei sawmpiak hen la. Unaute haw, tuni tak hun ah hin zia Bible châng hi hiti hin vak ngaitua khawm leu hen ka nuam a. Kochuam hi ka en a, kochuam le tulai hi tumlam gam kochuam ah thugentute haw le tulai chu YouTube in le i ngai thei a, a loi leh live in le amau kikhop lai tak leh le a pan thei a. Ti gual ah chun sualam gam ah Japan ahiloleh Korea lak vel ah thugentute hita leh le i ngaitua leh tulai ah Pathian thu i gen uh hi tamtak hi Pathian thu ahi kitilkhona, hi chule nopna ding ah, lungkimna ding ah, lungkim chule a thagau lam va paw phalo ah, taksa lungkimna ding leh lungthim ngaituana maw, body and mind, taksa lungkimna ding leh lungthim lungkimna ding tiang ah kitilkhona hi a tam ma ma in ka mu ahi. A thugentute khan chu thagau lam ah lungkimna le a kawkpi pen ahi sak ding un ka ngaituana in a um a. Hilele a ngaithatute le gingtute in Pathian thu kigen i ngaithâk dan uh leh i chiapi dan uh hi ka ngaitua a, ka et tak ahileh a kua gam hita inlang, a kua kochuam hile lungthim damna ding leh taksa damna ding hi kiha ngaitua ma ma in a kilang in ka he ahi ai. Sunday school i zil ah, tu'hin kâl khat nang un bung bangzatna la zil chet uh em ka he pua, a ziak chu a rut in siam le hen le, kochuam ah thi leh man um ziak a hem, a lo leh kochuam ah Pathian ni ah i Sunday school lâk ding hun ah program dang a um ziak ah Sunday school kila theilo ah um ti bang i um sek a, hi chun i phâk la ti chen chen kha a kibang kim vek pua. Tu'hin kâl in kei biakin dang in ka va kikhawm pua, saklam in Lingsi in ka va kikhawm a, kei le Sunday school lâkna hun ah khan kei le hun chomcha ei pi ua, nidang ah chun bangma ka ha gen ngai pua, tuni khan Stephen in a thugen, bung 7-na, châng 44 a pat a châng 60 chen kha tuni ka zil uh ahi. Zia a thugen khu i ngai ahileh, Israelte in biakbûk, puanbûk, tabernacle, Solomon in a sak biakin a sak ma-âng ah puanbûk ah a la kisa Pathian biakbûk kha a la nei u. Zia zaw ah chun Solomon in a sak biakbûk kha a nei u. A leh Israelte lungthim ngaituana ah khan Pathian kha zia puanbûk leh zia biakbûk, biakin sung chau ah kha um hi ding ah ngaituana a nei ziak un, zia tak huang sung ah chu a um tak uh leh, Pathian lau dan in, Pathian lau khem dan in a um sek u. La lungthim un Pathian a paw pha puai ti in Stephen khan a hil a, a zil gai a. Ziak ah chun Stephen kha a awimaw a, suang in le a sep ua, a sep lum hial u ahi. Zia chu tulai ah i dinmun hi in ka mu. ti kha, tu'hin kâl a Sunday school na khan le ka gen ahi. Ka ngaitua a, i Bible châng simnau chun, Aw Israel, a lo Israelte haw, Lalpa ah chun kinêm un, a ti chu. Israelte haw, Lalpa ah chun kinêm un. Sam ziktu hin a mi, a minamte, Israelte a va kona hi tuni hin, Aw, Vengnuampai EOC kochuamte haw, Lalpa ah chun kinêm un, tu a kipat kumtuang tiang in, ti in la leu hen ka nuam a. Lalpa ah chun kinêm un. Lalpa i kinepna ding ah chun, Lalpa kha lopi ahi dan, thupi ahi dan i hetchian lo ahileh kinêm theilo ahi. Mawle, tuni hin le insung ah le khawvel i kikhawsak dan mawng mawng leh en leu chun, mi khat ah i kinep tak ahileh, bang ziak a kinêm em i ti leh, i kinepna pa hem, i kinepna nu hem kha, i kinepna san kha, ama ahi um in a, ama in a um hi ti mun ngamna i nei ziak a kinêm ahi chu. I man thiam ui maw? Zia bei a chu kimawk nep lo ahi. Kinepna tak tak i neinate khu ka ti tak gual in, ei pe thei in a, ama ah hin a um hi ti kha ginchâkna tawh hetna i nei ziak ah kinêm ahi. Ziak ah chun Sam ziktu David hin Israelte kiang ah khan, Lalpa ah chun kinêm un, a ti chu. Zia Lalpa kha, bang ziak a Lalpa chu i kinep ding hem ti leh, Lalpa kha lopi ma ma, thupi ma ma, bawl thei ma ma, famkim ma ma ahi ti hetchian un lang, hi chun kinêm un, a ti ahi. Zia kha tuni'n kochuamte hin i nei tak tak na em ti hi ngaitua leng doi um ka sa ahi. Kochuam khat chu a biakin kainau, a biakin kai, amau biakin pang ah, tulai chu, ta hile, tin biakin i sa, saklam chu ei gam ahi, thanglam hi, tak tiang hi ei gam dan ahi chu maw le, tu a i gam kinei dan tak ah chu. Hun hung chia leh tak ah khu, a va a thang ahi, min in hung sa thei, min in mun hung kichawk hen lang hileh, en i chawk lo in chu, min hung chawk hen lang leh, mi hung chêng dei chu. Zia gual ah chu kochuam tulai biakin umnate haw hi nai cha cha, mi in tawh le kichêng khawm gam ta maw, khawpi lak vêl vang chu. Zia gual kochuam umna khat chu hi ding ahi. A biakin kiang u inte khan, la biakin kaiteu in, biakin na pat in, tukvar pat in, kuava tui, talap tui, sikhar tui, a hun sip tha, a hun sip tha hen, kei u â dingin a nuam pua ta nuai, kei u in ei supawl cheu a ti ua, a biakinte kiang u chu, a in kiangteu chun complain a va bawl chu. A ta umdan bak ngaitua leu chu, zia chu a kochuam min gen leng la he vek ding kochuam ahi chu. Gam dang mun dang kochuam. Va ngaitua ti mu unaute haw. Lalpa pe dingin i hung khawm u, biakin sung ah. Amau kochuam kha le, Lalpa pe dingin a chia khawm u a biakin sung u khan. Ahileh, a in kiangteu in, biakinte khan in kiangte kiang ah kha a kinai bêk ziak ah kha, in kiangte la cha la nauteu in, dum ziar haw, a lo vai leh khaini beri a chêp u, a momo thai u, a hun siat thâk u leh ka biakin bang uh a sep in a chu hen, biakin a nen hen a kilawm puai ti leu chu dik di ahi chu maw le. Hilele zia kha hi talo. A in kiangteu in biakinte kiang ah, la biakin kaiteu in ti gual chun a bawl in a ti tâknau gam ah chêng i hi tau chu. A ta umdan chu vak ngaitua leu chu, zia chu hi ahileh, tak ah Sam ziaktu David in, Lalpa ah chun kinêm un, biakin ah i chiau hi bang ziak a chia i hi vem? Lalpa ah kinêpna nei i hi ua, ahi, kumtuang hinna vangam kinêpna chu a lo theilo ah i gêl pen uh chu ahi. Zia zing lai chun Lalpa ah i kinêpnau gen lo a le i pauchap sek u, Lalpa, ka chanu a dam puai, ka chapa a dam puai, damna pia, ka chanu, ka chapa exam ding ahi, pass sak in, a lo vai leh, Lalpa, zia chu ka mamaw hi, Lalpa, zia chu ka dinmun ahi, ka mamaw hi pi'n, zia ka dinmun ah pat in ei langkai in, i ti ua, Lalpa ah kinepna nei ah biakin kikai sek ahi chu. Hilele, dan ah ka gen biakinte kha a helo khat cha ki um lo ding a biakin min chu gen le. Ziate biakin kaite chun zia kinepna nei kawm chu biakin kai ei na diam u ti ngaituana lian tak ei pia tuni hin. Ei biakin zani vel in i hong a, ni khat ni a khan Sunday School Teachers Training Program bawlna dingin biakin ka hun don u, Ministerial Board te'n, lawipate'n kipâk tak in lei palpiak u. Zia ni a khan Sunday School lamte chu la um ziakin kipâkthu chu ka gen u. Hile tuni hin thugen kawm in kochuam lawipate chung in Ministerial Board min ah Sunday School Teachers Training lei conductna ding lei palpiak ziak un kipâkthu ka hun gen a. Thugen a hung pa kha unau EBCte pastor khat hi. Lamka zang ah chu EBCte kochuam chu a lian pen leh biakin hoi pen pen neite chu ahi a. Ama khan le, aw, tuni i kikhopna biakin khat nuam ka sa le e, ti chu. Biakin hoi tak tak, ama pastor hina biakin khu leh biakin nuam tak khat ahi. Hile i kikhopna i biakin nuam a sak thu a gen a, kipâk um ka sa, kithang-atpi le um ka sa, kithang-atpi um ka sa, ka lu bang a lian chuam a, a kipâk dan chu maw. Amau biakin haw a nuam ne e, i va ti, i va tina te'n i biakin a nuam ne e, i va ti piak chau kha ka va ngaitua ei leh, aw khai, kipâk talua kai chu. A thakcha in i nei nalai a, bang gual tiang in zia biakin i hung lûtna hin Lalpa ah kinepna nei kawm in i hung lût em ti hi tunin kingaitua den ding um ka sa hi. I het vek uh hi, saklam ei kaikhawm lai ah, biakin phan nuai vel i mai ei leh chewing gum mai khâk lona phan bang chu um bêk lo ahi chu. La ti pua e. Tu zia tak biakin le cushion i dâk chiat uh i chutnau in, dan khat to leh caretaker pa te nupa'n in a sukthiangnau in, zani vêl cha i hon uh biakin ah hin suthiang uh hen lang, i biak i phan nuai vêl un chewing gum bang a la mu pan hitaleh chu chu ei le i kingaitua ding hi ma ma dingin ka ngaitua hi. Zia dinmun kha ding lo dingin Vengnuamphai kochuamte doisakna Lalpa min in ka hun lân ahi ahi. Unaute haw, tuni hin ka gen nop dan tak hi, zia chu a khatna ahi. Lalpa ah chun kinêm un, tu kipat kumtuang tiang in, a ti ahi. Vangam kumtuang thu ah chun i kinêm, i kinêm a dan a le ka gen ta. Ahilele, tu a kipat ti lai cha hi i hetthiam lo tam talua ahi chu, kochuamte. Kei le kua le maw, i hetthiam lo tam talua ahi. Ziak ah chun Lalpa ah i kinepna ding uh hi tu a pat kumtuang tiang a ding hi, i kinepna ding pau hi tu khawvel a ding ahile kinepna tâk ma ma ding ahi ti hi chu chu hechian leu hen doi um sa talua ka hi chu. Tu khawvel a ding ahile kinepna tâk ma ma ahi. Thupuan lam et ahileh vangam nop ding dan, vangam chu sana ah, sana dangka luanna i ti, zia a kumtuang ah i tun tak ahileh zia chu ahi disa ahi chu. I kinepna ziak kha, aw, i kinepna ziak sâng ah thupi zaw ding hi nalai chu maw le. I kinepna ziak sâng ah thupi zaw ding i va mu ding hi nalai chu. Vangam nop dan i kuama'n kigen siang lo te chu. I hethiam pua sek a ti thu hi ven maw. Ei mi va kigen chuamna hilo in, ei Vaiphei pau thawte lak ah Khristian nunung pen pen hita dingin ka taksang a. Mualkui khua pat ah ka thugenna khatvei nivei le ka gen kha ta, nidang deu khan a la he kha la um diam ka he pua. Mualkui khua pat ahi, Shillong in a chapa sipai panna in, a tupa hem a chapa hem sipai panna in, Shillong ah a posting nau in amah le a la um a. Pa Zamlal dam lai ka hi. Shillong ah Pa Zamlal tawh beigual bawl in ka va chia ua. Zia na chun zia nupinu chu ka va kiholimpi ua. A in un ka va chia ua, sunkâl khat in ka va kiholimpi ua hileh, pianthakna ding thu ka kiholimpi ua. Ama khan chu min khum a ti nalai a, a têk tho ta zia khan. Vangam nop ding dan kha le ka gen gâl kaipi ua hileh ei dawnhunau chu, hotute, vangam nop ding dan la ti, la ti ua, vangam a nop a nuam ding la ti, la ti ua. Vangam ah chu a min a la khum man lo, ka pawsal, ka lawi ka pai, ka nu ka pate haw, a min a la khum man lo tamtak pial gâl ei la kaisan ta um ahi ua. A leh amau a min a la khum man lote chu vangam kai lo ding la ti ua. Khuti leh vangam chu kei va kai leng le nuam dik pua'n a ti chu. Têksia lungthim ngaituana ding ah chu dik ahi chu maw le. Khawvel thutak ah chu, khawvel ah a it a ngai cheng, piangthak man lo a thi a ahi tak ziak uh kha, a piangthak lo le chu vangam kai lo di. Kei piangthak leng le, kei vangam kai leng le, vangam nop dan la ti, la ti nau ah chu ka ngai cheng bawn um lo ding chu nuam dik pua'n a ti ahi chu. Hoi di vai bang ngaituana le chu dik ahi chu. Hilele, a thu umdan hoi deu in ka hil chian ua hileh, zia chun a hung nuam a, a min ka khumsak ua, hoi deu in lekha ka zik ah, a nuai ah kha khutpi suai nam ding ka tiu leh, stamp pad um lo, Pa Zamlal in a ballpoint pen, fountain pen le hilo, ballpoint pen kha a hung ka la dok ua, ka mut dok ua, a thâng zeng zung khan khutpi suai ka namsak ua. Tichun a Pathian ni in Reverend Siamzakhai, Shillong lui in, baptisma ka chansak ua. Ka va gen nuam chu bang hem? Ama khan kumtuang kinepna i gen pen kha a lim lai kha man lo intin, a ngai cheng, khawvel a ngai cheng um lo ding chu nuam pua'n a ti kha ngaidan nei ahi chu. Hile a hun hetthiam phatin a hun pom a, Pathian jal in ei pau thaw lak ah chu Khristian nunung pen pen a piangthak ah, nungtawl ah piangthak ti chi hilo a maw, a min khum kha mawng mawng lo Khristian na ah a khum nunung pen pen hita in ka he. Nupi kha hi lim le kha kilâkpi a, Ka vak gen nuam chu unaute haw tuni hin, zia kumtuang tiang ah Lalpa i kinepna chu, tunin nau zosia le hun gensak leng, aw, vangam kinepna, pianthak ah vangam kinepna ding chu i nei chiat uh chu, maw, i nei chiat uh chu. Thugentu khat in a gen ka het sawn chu, i gam ah Pathian thugen minthang ma ma tu'hin a um ta pua. En le, i khawmpi nunung pen pen hem khan le thugen in i goi a. Lamka pat a Singngat ah thugen a chia ding kisa, Singngat bus um lai hi ding ahi. 80 le ti lai diam, 90 le ti vel tiang khan le, keu school kai lai tiang khan le, Singngat bus um nalai a. A leh Singngat ah kha nitâk lam bus khat chu um kha, a tun tei tei ngai, zia nitâk kha Singngat ah thugen ah crusade kipan ding. Pastor hi kha bus a ma lam ah kha a va kal to ahileh, a kot pani um, a ma lam ah a va kal to leh, ti ka kiti, a ti ka ti kha kithawn, ama kha kiheng lut ham ham in, ahileh Singngat chan kha ding tung ding ah kisa hi. Tu chu chu lampi nuam ta, tak ah pat Singngat le nuam tak in dakkal makhai sung in a kitai tung ta hi ven. Nidang ah kha chu chu dakkal makhai ka ha se maw le, kitai tung nai sai lo hi kha. Zia lai kha hi. Ahileh ama chu a genna chu, ding tung ding ah kisak zing lai in, a nung lam ah mi pakhat a hung ding hen, a min a hun ko ti chu, Aw hotupa, a ti, a min in a ko. A dam talo hi ziakin a min le a sua ta ing ka tin, a dam lai khan chu a min le ka sua sek a. Aw hotupa, a ti, a min a sua, hung aw tak hin, a ti, ken chutna a ting ka, a ti phat khan hotupa chu le ama umna lam kha a nung lam deu ahi ti a chutna kha, kei ka kihek lut hen tichun ka va chia ti chu, a kiang ka tun phat in, ama chu a hung dingdok hen, chutna ei ot gua, ei ot gua pa chu zu a kham, a kham ding le ding chak theilo ti chu. Ding chak theilo in, a kiang lak ah umte kiang ah khan a dingdok hen, ama hi kua hi la he dem, a ti. Kuama'n dawn u lo, a min a a sua, ama chu ahi, a ti chu maw. Ama hi umlo le, kei tuni gawtmun lut ding ka hi, a ti chu. Zu kham ahi chu ma kha. Zu a kham a kham, ding chak theilo maw. A thugentupa chu Robert ahi ti tai tiu. Tam mi kua hi na thei ve? Kuama'n dawn u lo. Pu Robert a ve, ama um sui le kei gawtmun a pei ding ka ve, a ti ti chu. Ding chak thei ama pa chu kham talua. Ngaitua ti mu. Kumtuang ah kinepna chu nei chu ama khan maw. Hilele, i Bible chun tu leh kumtuang a ti. Kumtuang kinepna chu i buaipi ua, a tu a pa, Lalpa ah tu ah kinep ding ahi dan i ngaitua sek lo pau hi tuni hin ngaitua thak dingin Pathian min in ka hun chial nuam hi ahi. Tu khawvel hi Lalpa i kinep ding uh ahi. Haksa le le, Lalpa in kinêm ham ham leu hen ka nuam ahi. Taksa sum leh pai i hawlnau ah Lalpa in kinêm ham ham hitiu, ti nuam ka hi. Taksa ah in hing in kiangte tawh i chênkhawmna in Lalpa tawh, Lalpa in kinêm ham ham hitiu, ti nuam ka hi tuni. Zani khan, zani nitâk lam ah khan office ka hung pel leh, office ka hung pel ahi puai. Pu Vungzagin gâl ding ah khan Goodwill Council te le hun khat ei piau a, chairman pa'n va chia hi ti ei ti, ei ko a, ka va chia a, ka va gâl ua, puan ka va pua a. Chief Minister pa hung zaw nung ah khan ka gari ngaknau kha a kipui lo ziakin tawldok ding ei gen ziak un ka va tawldok ua, ka hung dok tau a. Zia chu ka in ka hung tun ahileh, tak ah u Hen khu a hung vâk lut a, kua hem khat tawh. In mai ah Tata kinga khu, padi kinga khu a mu. Pastor pa, zia gari hi bang hi la buaipi he, thing lam buaipi gui ing le ei ti. Ka ti. Wen, kei ai pua bek ka makpapa ahi, ka ti. Ka makpapa Boisi pasal in Tata pani a la, Burma lam ah, Moreh lam ah, line a taisak a, tulak hi a pani gari siam dingin a hun tawllut tak ah in mai uh hun a koi a. Ama lei ginchat dan chu kei â ding ahisak, kei â ding ah a gen dan chu, hi lai zang u, kei ai puai, ka makpapa ai ka ti leh, aw, a ti, la doi e, la chaw gua e, a ti leh, chaw mai, chaw ngam e, chaw zo mai dem a ti ei dawn ua. Tuni a ka vak gen nuam chu, taksa khawsakna leh min ei et dan um ei chu maleh, ama ei vak et dan chu, zia kha nei ding ah, nei zo ding ah ei gingcha, ei vak et ahi. Hilo ahi. Ka nei zo pua, ka neilo ahi. Hilele, ka nei dan dan tiang ah kha, Lalpa ah kinêm kawm ah ka khawsak poimaw ahi ti tunin hechian lem ding ka sa. Maw, ka nei dan dan tiang kha, Lalpa ah kinêm kawm ah ka khawsak poimaw ahi ti hi tun tau in hechian lem ding ka sa. A thianglo haw hi i bawl lo ding doi um ka sa. Bangti kum hem ah khan, saklam ah KSP biakin ah revival a tung ah, ei haw le bangzan in i va kikhawm u, revival a tung ah a lim min i va lim u, i va lam u, zia chung ah biakin sung lut dite kha, biakin mai ah nupi haw usher in a pang u, pasal hial la nupite haw le le, a nîksa khau khau u pat le, a beriu, a khainiu, a razate haw a lâkdawsak u, biakin sung ah chêp thei muam thei a puaklutsak lo kha i he nalai diam maw? Thiangtho tak ah lut ah, biakin ah lut ah, Pathian biak ding a ti ua. Chomkhat revival chun chu khan ka he zing zing nalai a. Tuni hin ei le chu ei haw lawi chu i chêp lo leh i nêk lo bep u kibang, biakin sung ah pawlut lo ti hi chu chu ki um bek bek pua'n a ka ti chu a nete na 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 hi. Tuchung Jubilee saklam ah i matu U Kham in a gen kha, chêp leh muam thu chu chu gen ding ah le ka koi tâk lo ahi ti chu. Ahi chu gen ding le he talo, gen kham ah le, gen tâk ah le ka koi tâk lo, basic talu ta. Gingtu gari le chu thiamna hinkhua mat ding ahisa, thagau hinkhua thu gen zawk ding ahi a ti kha maw. Ei chu zia tiang kha le kitung zo ma ma lo. A poi dan maw le, a poi dan. Ka gen sek ah, thagau hinkhua i kalsan lai tak uh chu i pianthak lim kha hi sek ahi chu tângpi. Ka pianthak lim lai ka ngai in e, kiti vang vang intin, i pianthak lim lai kha thagau ah kihat ma ma intin, i pianthakna hung sawt deu deu leh kikun suk deu deu, kikun suk deu deu ing. A kalto lam hi haksa kisa talua chu bang ziak a hem i ti leh, tu ah, aw Israel, Lalpa chun kinêm un, tu ah kipat a ti. Lalpa i kinepna kha kumtuang a ding chau tawh i mêk bet a, tu a pen a ding ah i mêk bet lo ziakin i pianthak hun kha i thagau limna a sâng pen hun a la hi kha sek intin, poi talua ahi. Poi talua ahi unaute haw. Kingaitua thak lem deu in ka sai. Chomkhat, naute'n in mai ah dawr bawl ing ka a tiu a, a bawl u, hiti ka gen chu. Dawr la bawl ding uh le, talak, raza, khaini, kua, tobacco, kisai mawngmawng la koi lo ding uh. A ziak chu pastor khat, upa khat, insung ah pat in mai cha dawr bawl ding la hi a. A chi pen chu kua hin a vem ti, pan dukan ah chun hilele, zia chu la koi lo ding uh, la koi ding uh ahileh chu la bawl lo ding uh ka ti. A bawl u. A tawp lam ah khan haksa hun sa deu deu, hun sa deu deu u. Zia kha u a kikoi lo leh ahi thei ma ma puai a ti. Tawh leh tak kawm ah khan khat leh ni nei gen a, la hetlo kâl ah kha le a la zuak uh ei ve ei tiu a, a zuak uh em chu la ka he pua. A hai uh chu. Unaute haw, thagau mitna lam ah, ka thagau mitna, zia Robert a thagau mi ti ding chu la mu ding uh le um pua'n a ven. Hilele taksa thu ah thiangthona a na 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 hin chu Pathian jâl in ka kisûm ham ham a, bawl lo ding a thianglo ah kisuknâk lo ding ti pen hi chu chu bang ziak ah ka tup tinten hem ti leh i Bible in Lalpa i kinepna kha tu khawvel tawh kumtuang a ding a ti ziak ahi chu. Zia kha kei ka chi dan ka principle ahi. Maw, ka chipi dan ka principle. Ni khat le Zolian kiang in ka meeting nau in ka gen a, mission field ah ka va zin lai tak ah khan, in ah thusuak khat a la um a, da um ma ma khat. Naute nupa'n in gari a chawk uh, Lamka pat Kangpokpi a taisak uh leh, a lam a nu mi khenkhat khan thil tau lamte a ti ua, office ah ei dong mai uh. Pastor pa, ministry director pa gari a kiman hen, a gari chu black thil pua, ministry director pa in black thil a bawl a, i ka chu Lamka le in mun a chaw in a sa, dawr le a bawl a, a tiu a, ti gual chu gen ei veu a hung tiu chu ka het leh, a lim ah chu ka nuizat talua intin, ka ti chu ka nui le zan tin, talua hilo ka nui le zan tin, ka ngaituana le mawng mawng lo kha. A leh ka seppite pastor khat in hung gen kit intin, la lungnat lo di aw, thu khat ka he hung gen di ka hi ti, i gen u ka ti leh ti chu a gen a, zia khen a a gen chu bang hem ti leh, a leak sak u lo, social media a leak ding a lau ziak ah kei hin sipaite lakh 5 pi ti pawl um, lakh 6 pi ti pawl le um i a ti phat khan, i khan chu na ka sa. Na ka sa ma ma zing ah, ka thei kham kham ah Pathian nasêm ah ka kingaitua lai ah, naute'n in mai ah sak lam ah te chu chu lei hetsau ahi. Hile ka in mai ah dawr bawl ding na tiang le, zi tiang chu la zuk lo ding uh ti khampa kha, black bawl ding ah ei bak kingaitua ziang chu ka ti leh na ka sa ma ma zing ah. A leh a zi nitâk ah chun ka ginchâk lopi in, ka ngaituana le um kei lo in, ka naute gel a nupa nu'n a hung u, thingpi dom gual in theitui hun chawi u, a hung lim u, a hung kap u. Vangsia ka kisak lai tak un, kei u nupa'n ziakin nang la min siat kit pha nalai set ah, kei u nupa'n gari chung ah ka vangsiat ziak un nang black bawl in a hung kithang nalai ti a kap u. A kap chut chut u ka ngaitua leh, aw, khai, ka lungthim ah khan ka vak hepi ma ma ing a, ka thamuan e, lungkham kiu ah, min a hetthiam lo ziak ah a gen ui, a thuchian a het tak u leh gen ta pua'n a ka ti. Tichu amaute gel chu le, tichun, ka vak thamuan. Ka vak gen u chu bang hem ti leh unaute haw, tu khawvel hile Lalpa ah i kinep poimaw hi chu, sum leh pai i muna ding a le maw. Tu khawvel hile sum leh pai i muna ding hi ta hen lang, thagau ah mite etton tâk i hina ding hi ta hen lang, tak chule pau dan toi dan a le mite etton tâk i hina dingin tu khawvel hile kumtuang a di bep lo, ka pianthakna chu vangam kai disa ka hi, khawvel a le Lalpa ka kinep ngai hi, ti pen hi kochuamte hin hechian leu hen ka doi ma ma ziak ahi. Personal thu tak le neucha ka vak gen gâl kai a, ka hun sunglâk ma ma ziak hi ding hi, midang kiang gen ngam chi le hi pua'n tin, ka hun sunglâk ma ma ziak a ka hun gen hi, hile zia tak a pat lesson i vak lâk thei kha khawng le, zillai lâk thei kha khawng le ka ti ka gen maw. Hi ka chun, Aw Israel, Lalpa ah chun kingan, tu leh kumtuang a dingin. Bang ziakin em? Minute 2 in châng nina hun sim ing ka tin, hun chai ing ka. Matheilo in Ka hinna hi ka awi a, ka thip hit hit sek a, naupang nawi ngawl ta, a nu kiang ah um gual in, ka hinna hi naupang nawi ngawl ta gual in ka kiang in a um hi, a ti. BSI a kine kha hoi ka sa zi tak lai tak hi, a dik hi ka tina, a dik hi dik puai ti lai lun hoi ka sa zaw. Naupang nawi chêk du, cha ngawi ngawi um, a nu nawi a chêp a, a va ah, a va tak in a thip hit hit gual in, kei le ka hinna hi nawi chêp va ah thip gual in ka suthip hi, a ti chu. Nute'n hechian ma ma di le vang, nausen a hung ka ah, nawi a du ah a hung ka ah, la chêpsak u leh a va tak a le thip chet ing, bang ziak ah, a mamaw pen pen, a ngaichat pen pen, a mu a, a chêp zaw tak ziak ah kha thip ing ahi chu maw le. Unaute haw, Lalpa a bang ziak ah i kinep ding i ti ahileh, naupang nausen in thil dang ne theilo, nawitui chau chêp thei ahi ziakin, a mamaw pen pen nawitui a chêp a, a chêp va tak ahileh, a dang dot ding le helo, dotna ngaina le helo ding, a lung a kim ma ma a, thip chet a i mu ing sek ahi chu. Ka chanu nu khu le, bawngnawi ka va koi hi. A dang a châk ah, a imut suak ah, a dang a châk ah, tak ahileh bawngnawi ka vak siampiak ua ka chêpsak u leh, tulai vang va khun ama'n a kituak thei ta, a kituak ah a chêp chêp, a chêp va tak ahileh i mu ing ahi chu. A muang, a muang, a muang ahi chu. Unaute haw, Lalpa ah i kinep ding dan chu maw, nausen in a ngaichat pen bawngnawi, a lo ahileh nawitui a nu a um, a chêp zaw a, a lungkim kei ta, a imutpi gual ah, Lalpa ah i kinep tak ahileh, Lalpa in lungkim tak ah ei koi intin, kilungmuang ding ahi. Hallelujah. Zia ding ah chun tun ta hun in ka hun chial nuam ahi. Lalpa ah chun nawitui chêp ah, a dang ngaisak ding le neilo ah, lungkim tak ah ei imut gual in, ei le Lalpa ah i lungkimna zosia um ahi ti hechian a, Lalpa a um nawitui chu chêp in, ama ah chun kumtuang â ding bep hilo in, tuni â dingin le kinêm dingin Lalpa'n kochuamte ei holimpi in i chan chiat in a thu ei malsawm chiat ta hen aw. Pauchapna nei hitiu. Lalpa, la thu hing tak mai lei pi, la chate lak ah gendok thei ding ah lei koi ziakin la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Pa, nang ah um hinna le taina leh kiningtinna nawitui chu la chate'n le nang ah a um hi ti hechian ah, nang kiang ah don ngut ngut ngam ah ka dot tak uh le, lei piak ah, lei piak uh ka chêp zaw tak uh leh nang ah lungmuang thei dingin, kumtuang â ding bep hilo in, tu khawvel â ding ah le lungmuang thei dingin ei umpi inlang, ei holimpi chiat dingin la panpina don in, tuni tiang ah ka kalsuannau lei umpina ziak ah kipâk thu gen kawm in, Nazareth Jesu Khrista min thiangtho pan in Pa Pathian kiang in ka hung pauchap uh ahi. Amen. Pathian thu hing man tam tak mai i ngai zo tau a. Tuni thawlawm hung lut dan hung sim tang ka. Sawm ah khat, 60,450, 25% a kimu, 23,333. Zingkâl thawlawm, 2,760. Nitâk thawlawm, 4,010. Mission account ah 8,810. WCO ah 3,260. Van khel man ah 260 JPT 60. A bawn ah kimu 1,06,343. Mipi i leng u dingin biakna la thiangtho ah 309na san i sak zaw zaw phat leh hun khâkna leh thingpi latna i nei piak ding Upa Kaitinthang ama'n a hun la ngal ding i vak gen ei. Lam tang ka. Kumtuang suangpi Khrista chung ah lem in. A hun lai in theitawp in sâng ka. Ka umna in hi hung bei pai ta'n a. Aw thina tuipi a hung lian tai. Zion chate'n insâng lem to tai tiu. Thagau Thiangtho hinna kithum in. Hinna sâng pen insâng chungnung ahi. Aw en vel ti gamlui khawvel hi. Lungngaina le natna la dim zo ta. A sung a lungmuanna um talo. Siatna tuipi a kinawk tâk ziakin. Hepina dim Pathian, nangma'n bial committee-te'n bial vena ding sawt tak program a hung bawnggalte haw, a hun leh a phat a nite haw lei puitung a, tuzan ah programte haw a bul a kipat ah tawp tiang ah mang zo thei ta ah i puihoina, ka lungna ka chin ni kun kipâk in, kipâk thu ka hung gen ahi. Lalpa, tuzan hun ah la pâkna la, nangma chawihoina la kisate, la chanchinpha ka ngaithâkte haw ka lungthim lungthim ua, Lalpa, nangma'n chi gual ei tu piak ah, a hun leh a poimaw dungzui ah ka hinnau mang thei ding leh ka hinnau a nei gen thei ding nangma'n chanchin thak tak ei malsawm piak ding lungsiatna ka hung don kit ahi. Mipite ta'n la, biakin sung a khawmte zosia tawh, nangma mit tunglo la doilo gual a kimatkhâknau ka nunchan uh leh te haw, nangma lungsiat tak mai ei ngaidam ding ngaidamna ka hung don kit ahi. Ka programte haw chai thei ta kuama khen ding ka hi tau a. Kochuamte'n lawi upa, kanpate, vete haw tawh dawnkhawm dingin thingpite ngaitua in, in mai hung dawnkhawm ding ka hiu a. Lalpa, ka dawnlutteu haw ka chan chiat ua, ka taksa khutsen a ding hisêlna, hâtna kitu thei ding nangma'n ei malsawmpiak dingin na khut in ka hung lân ahi. Ka hun bul kipat ah nangma'n lei umpi a hung tawp tiang a buaina haksatna umlo hunte chai thei ta. Ka um ziak ua kipâk in na kiang kipâk thu ven ka hung gen kit ahi. Ka hotuteu hiu a, hung khen ding ka hiu a, in umte chial zuan hung kile ding hiu a, nangma'n in umte haw dam tak a puitung chiat ding le la panpina don in zaw zosia chu Lalpa Jesu min in ahi. Amen.